Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lis, dimma, Lis? Oh, gimana sih, ta', ya? Boleh. Dur! Dur! Kurang ke timur, Kè. Cok, langsung jâgâ kèna. Buh, aku lupuk, Mahmud. Dur. Ella, kok ta' gempok kalabâ, Gun? Kelang mangga. Yo, coba nih, ya, kelang mangga, kelang mangga. Gadis Bali. Sini, Bali, ya. Asik, asik. Bali. Lah. Joker Bali dua nih, Joker Bali. Rujuk kembali. Rujuk kembali, kelang mangga. Apa bos, apa semua? Rambut baru, telasun. Cidul sè ngoca' bed. Palan licin marèna. Iyâ. Arèya maso' dulu. Oh, kalang maghâr, rujuk kembali. Kalang maghâr, iyâ, rujuk kembali, yâ. Oh, rèya over kredit, rèya. Gadis Bali. Oh, over kredit. Ele pas, Bre. Ta' iyâ, Haji mon bânnè bhâkal, yu. Terros bocor, aku ngaop. Matarowan apa? Oh, korang bhâkal, yu. Korang arassa. Aduh. Enggak, weh. Beben, mona. Sing lama. Hah? Bânnè rèsè' rè la terros la. Cul. Kita la nga' kello'. Wah, ada kecaper, kecaper. Teng, lah. Teng, lah.